E matai ni vola i Joni na apositolo. O koya sa vola oti dua na nona ivola, oti na vola nei Luke. Wase 1. Koya sa tu mai na ivakatekivu, o koya keitou a rogoca, o koya keitou a raica ena matai keitou, o koya keitou a vakaraica sara, ia ka tara na ligai keitou ena vuku ni vosa ni bula. Ka sa vakaraitaki na vu ni bula, ka keitou a raica, ka dau tukuna, ka vakatakila vei kemudou na vu ni bula tawamudu, o koya ka tiko vata kei Tamana, ka sa qai vakaraitaki mai vei keda. O koya keitou a raica ka rogoca, keitou sa tukuna vei kemudou, mo dou veiwekani kina kei keitou. Ia keitou sa veiwekani kina kei na Tamada, kei na Luvena o Jisu Karisito. Ia keitou sa vola na veika oqo vei kemudou, me vakayacori sara kina na nomudou marau. Ia oqo na itukutuku keitou a rogoca mai vei koya, a sa tukuna vei kemudou, ni sa rarama na Kalou, a sa sega sara vei koya na butobuto. Kevaka eda sa kaya eda sa veiwekani kaya, a sa ia na ivalavala butobuto, eda sa lasu ga, ka sa sega ni kitaka na dina. Ia kevaka eda sa ia na ivalavala ni rarama, me vaka sa tu ena rarama ko koya, eda sa qai dau veiwekani vata. A sa vakasavasavataki keda mai na ca kece ga na dra i Jisu Karisito na Luvena. Kevaka eda sa kaya sa sega ni tu vei keda na ca, eda sa vakaisini keda, a sa sega ni tu vei keda na dina. Kevaka eda sa vakatusa na noda ivalavala ca, sa yalodina ka yalododonu ko koya me bokoca na noda ivalavala ca, ka vakasavasavataki keda mai na ka kece ga sa sega ni dodonu. Kevaka eda sa kaya eda sa sega ni valavala ca, eda sa vakalasui koya, a sa sega ni tu vei keda na nona vosa. Wase 2. Na luvequ lomani, au sa vola yani vei kemudou na veika oqo, mo dou kakua kina ni valavala ca. Ia kevaka sa ivalavala ca e dua, sa dua na noda dautataro vei Tamada, ko Jisu Karisito, na Yalododonu. Ia sa ibulubulu ni noda ivalavala ca ko koya, a sa sega ena vuku ni noda wale ga, ena vuku tale ga ni nodra na kai vuravura kece ga. Ia na ka oqo eda sa kila kina ni da sa kilai koya, kevaka eda sa muria na nona vunau. O koya sa kaya, au sa kilai koya, ia ka sega ni muria na nona vunau, sa vosa lasu, a sa sega ni tu vei koya na dina. Ia ko koya yadua sa muria na nona vosa, sa dina sa qai levu sara na nona loloma vua na Kalou. Ena ka oqo eda sa kila ni da sa tu vata kaya. O koya sa kaya erau sa tu vata kaya, e kilikili kaya me ia na ivalavala sa vaka na nona ivalavala. Oi kemudou na veiwekani, sa sega ni dua na vunau vou kau sa vola vei kemudou, na vunau makawa ga ka tu vei kemudou mai na ivakatekivu. A vunau makawa na vosa dou a rogoca mai na ivakatekivu. E dua tale na vunau vou kau sa vola vei kemudou, ia na ka oqo sa dina vua vei kemudou tale ga, ni sa qai takali na butobuto, a sa cila mai na rarama dina. O koya sa kaya sa tu ena rarama, ka sa cata ga na wekana, sa tu ga ena butobuto ka yacova na siga oqo. Sa tu ena rarama ko koya sa lomana na wekana, a sa sega vua na ka me tarabe kina. Ia sa tu ena butobuto ko koya sa cata na wekana, a sa ia na ivalavala ni butobuto, a sa sega ni kila na vanua sa lako kina, ni sa vakabutobutotaka na matana na butobuto. Au sa vola vei kemudou na luvequ lomani, ni sa bokoci na nomudou ivalavala ca ena vuku ni yacana. Au sa vola vei kemudou na qase, ni dou sa kilai koya sa bula mai na ivakatekivu. Au sa vola vei kemudou na cauravou, ni dou a rawai koya na vu ni ca. Au sa vola vei kemudou na gone lomani, ni dou sa kilai koya na Tamada. Au a volavola vei kemudou na qase, ni dou a kilai koya sa bula mai na ivakatekivu. Au a volavola vei kemudou na cauravou, ni dou sa kaukauwa, a sa tu vei kemudou na vosa ni Kalou, ia dou a rawai koya ena vu ni ca. Dou kakua ni lomani vuravura, se na veika sa vakavuravura. Kevaka sa lomani vuravura e dua, sa sega ena lomana na loloma vua na Tamada. Na ka kece ga sa tu e vuravura, na gagadre ca ni yago, na gagadre ca ni mata, kei na dokadokai keda ena ka ni bula oqo, sa sega ni tubu mai vei Tamada, mai vuravura ga. Ia ko vuravura sa lako tani yani, kei na kena gagadre tale ga. Ia ko koya sa cakava na ka sa vinakata na Kalou, sa tu dei ga ka sega ni mudu. Oi kemudou na luvequ lomani, sa gauna i muri sara oqo. Ia me vaka dou a rogoca ni na lako mai ko koya na meca i Karisito, sa qai lewe vuqa na meca i Karisito edaidai. Sa i koya eda sa kila kina ni sa gauna i muri sara oqo. Era a lako tani vei keda ko ira oqori, ia era a sega ga ni noda itokani. Ke ra sa noda itokani, era sa tiko ga kei keda. Ia era sa lako tani, me ra vakataki ira ni ra a sega ni noda itokani ko ira kece ga koya. Ia sa tu vei kemudou na ilumu mai vua na Yalo Savasava, ia dou sa kila kina na ka kece ga. Au sa sega ni volavola vei kemudou ni dou sa lecava na ivakavuvuli dina, o koya ga ni dou sa kila. Ia ka sa sega sara ni tubu mai na ivakavuvuli dina na lasulasu. O cei na daulasu? O koya ga sa cakitaka na Karisito ko Jisu. Sa i koya na meca i Karisito, o koya sa cakitaka na Tamada kei na Luvena. O koya yadua sa cakitaka na Luvena, sa sega ni tu vua ko Tamada. Ko koya sa vakatusa na Luvena, sa tu tale ga vua ko Tamana. O koya oqo me qai tu dei ena lomamudou na ka dou a rogoca mai na ivakatekivu. Kevaka sa tu ga vei kemudou na ka dou a rogoca mai na ivakatekivu, dou na tu ga vua na Luvena, vua tale ga na Tamada. Ia oqo na ka ni yalayala sa yalataka vei keda ko koya, na bula tawamudu. Na veika oqo ka'u sa volavola kina vei kemudou ena vukudra era sa vakacalai kemudou. Ia sa tu vei kemudou na ilumu dou a rawata mai vei koya, a sa sega ni yaga me vakavulici kemudou e dua. Ia me vaka sa vakavulici kemudou ena ka kece ga na nona lumuti kemudou, a sa dina ga, a sa sega ni lasu. Io, me vaka sa vakavulici kemudou, dou tu dei vaka kina vei koya. Ia oqo, na luvequ lomani, mo dou tu dei vua, me da doudou kina, ni na rairai mai ko koya, ka me da kakua ni madua vua ena nona lako mai. Kevaka dou sa kila sa yalododonu ko koya, dou sa kila sa sucu vei koya ko koya yadua sa caka dodonu. Wase 3. Raica na kena levu ni loloma sa ia vei keda na Tamada, me da vakatokai kina me da luve ni Kalou. Ia eda sa vaka kina. O koya oqo sa sega kina ni kilai keda ko ira na kai vuravura, ka ni ra a sega ni kilai koya. Oi kemudou sa lomani, eda sa qai luve ni Kalou. Ia sa sega ni rairai se da na vakaivei mai muri. Oqo ga eda sa kila, ni na rairai mai ko koya, eda na tautauvata kaya, ni da na raica na matana dina. Ia na tamata yadua sa tu vua na inuinui oqo vei koya, sa vakasavasavataki koya, me vaka sa savasava ko koya. O koya yadua sa ivalavala ca sa talaidredre ki na vunau. Ni sa ivalavala ca oqo na talaidredre ki na vunau. Ia dou sa kila ni sa vakaraitaki ko koya me kauta tani na noda ivalavala ca, a sa sega na nona ivalavala ca. O koya sa tu dei vata kaya sa sega ni valavala ca. O koya sa ivalavala ca tiko sa sega ni raici koya, se kilai koya. Oi kemudou na luvequ lomani, me kakua ni vakacalai kemudou e dua. O koya sa ivalavala dodonu sa dodonu ga, me vaka sa dodonu ko koya. A luve ni tevoro ko koya sa ivalavala ca tiko, ni sa ivalavala ca na tevoro mai na ivakatekivu. Ena vuku ni ka oqo sa vakaraitaki kina na Luve ni Kalou, me vaqeavutaka na cakacaka ni tevoro. Sa sega ni valavala ca ko koya yadua sa vakasucumi koya na Kalou, ni sa tu e lomana na sorena. A sa sega ni ia rawa na ivalavala ca ko koya, ena vuku ni sa vakasucumi koya na Kalou. Ena ka oqo sa rairai kina ko ira na luve ni Kalou kei ira na luve ni tevoro. Sa sega ni luve ni Kalou ko koya yadua sa sega ni ia tiko na ivalavala dodonu, se ko koya sa sega ni lomana na wekana. Ni sa i koya ga oqo na ivakaro dou a rogoca mai na ivakatekivu, me da veilomani. Me kakua ni vakataki Keni, na luve ni vu ni ca. O koya sa vakamatea na tacina. A sa vakamatei koya e na vuku ni cava? Ni sa ca na nona i valavala, ia sa dodonu na i valavala nei tacina. Kakua ni kidacala, oi kemudou na wekaqu, kevaka sa cati kemudou ko ira na kai vuravura. Eda sa kila ni da sa lako tani mai na mate ki na bula, ni da sa lomani ira na veiwekani. O koya sa sega ni lomana na wekana sa tiko ga e na mate. Na daulaba ko koya yadua sa cata na wekana. Ia dou sa kila ni sa sega sara ni tiko e lomana na daulaba na bula tawamudu. E na ka oqo eda sa kunea kina na loloma, ni sa solia ko koya na nona bula e na vukuda. E dodonu me da solia na noda bula ko i keda tale ga e na vukudra na veiwekani. Ia ko koya sa tu vua na iyau ni vuravura oqo, a sa raica na wekana ni sa dravudravua, a sa sogota na lomana vua, sa tiko vakacava e na lomana na loloma vua na Kalou? Oi kemudou na luvequ lomani, me da kakua ni loloma e na vosa ga, se na yameda, e na cakacaka ga kei na loma dina. Ia na ka oqo eda sa kila kina ni da sa dina, eda na vakadinadinataka tale ga kina na yaloda vua. Ia kevaka sa beitaki keda na yaloda ni da sa ca sa uasivi cake e na yaloda na Kalou, a sa kila na ka kece ga. Oi kemudou sa lomani, kevaka sa sega ni beitaki keda na yaloda ni da sa ca, eda sa qai doudou rawa vua na Kalou. Ia na ka kece ga eda sa kerea, eda sa rawata mai vei koya, ni da sa muria na nona vunau, ka kitaka na veika sa vinaka vua. Ia oqo na nona vunau, me da vakabauta na yaca ni Luvena ko Jisu Karisito, ka veilomani, me vaka sa vakarota vei keda ko koya. Ia sa tu dei vei koya ko koya sa muria na nona vunau, a sa tu sara vua ko koya. Ia na ka oqo eda sa kila kina ni sa tiko e na lomada ko koya, e na vuku ga ni Yalo Tabu sa solia mai vei keda ko koya. Wase 4. Oi kemudou sa lomani, kakua ni vakadinata na yalo kece ga. Ia dou vakatovolei ira na yalo, se ra yalo mai vua na Kalou, se segai. Ni ra sa lewe vuqa na parofita vakailasu era sa lako voli yani e vuravura. O koya oqo dou sa kila kina na yalo sa mai vua na Kalou. E yalo kece ga sa vakatusa ni sa lia tamata mai ko Jisu Karisito, sa mai vua na Kalou. Ia na yalo kece ga sa sega ni vakatusa ni sa lia tamata mai ko Jisu Karisito, sa sega ni mai vua na Kalou. Ia oqo sa i koya na meca i Karisito, oqori dou a rogoca ni na lako mai, a sa tu e vuravura edaidai. Oi kemudou na luvequ lomani, dou sa mai vua na Kalou, ia dou sa rawai ira, ni sa levu ko koya sa tiko e na lomamudou, ka lailai ko koya sa tiko e vuravura. O ira era sa tamata vakavuravura, a ra sa vosataka kina na ka vakavuravura. A sa vakarogoci ira ko ira na kai vuravura. Oi keda, eda sa tamata ni Kalou. Sa vakarogoci keda ko koya sa kila na Kalou. Sa sega ni vakarogoci keda ko koya sa sega ni tamata ni Kalou. E na ka oqo eda sa kila kina na yalo sa dina, kei na yalo sa dau veivakacalai. Oi kemudou sa lomani, me da veilomani, ni sa mai vua na Kalou na loloma. Ia ko koya yadua sa dau loloma, sa vakasucumi koya na Kalou. A sa kila na Kalou ko koya. O koya sa sega ni dau loloma, sa sega ni kila na Kalou, ni sa loloma na Kalou. E na ka oqo sa vakaraitaki kina na loloma ni Kalou vei keda, ni sa tala ki vuravura na Luvena e dua bau ga na Kalou, o koya ka vakatubura ko koya, me da bula e na vukuna. E na ka oqo sa rairai kina na loloma, sa segai ni da lomani koya na Kalou, ia ni sa lomani keda ko koya, a sa tala na Luvena me ibulubulu ni noda ivalavala ca. Oi kemudou sa lomani, kevaka sa lomani keda vakaoqo na Kalou, sa dodonu me da veilomani vakai keda. Sa sega na tamata sa raica na Kalou e na dua na gauna. Kevaka eda sa veilomani, sa tiko e na lomada na Kalou, a sa levu sara na loloma vua e na lomada. E na ka ga oqo eda sa kila ni da sa tiko sara vua, ia sa tiko ko koya e na lomada, e na vuku ni sa solia vei keda ko koya mai vua na Yalona. Ia eda sa raica ka tukuna tiko ni sa tala na Luvena ko Tamada me iVakabula kei vuravura. O koya yadua ena vakatusa ni sa Luve ni Kalou ko Jisu, sa tiko sara na Kalou vei koya, Ia sa tiko ko koya vua na Kalou. Ia eda sa kila ka vakadinata na loloma ni Kalou vei keda. Sa loloma na Kalou. Ia ko koya sa dau tiko kei na loloma, sa dau tiko vata kei na Kalou, a sa tiko na Kalou e lomana. Ena ka oqo sa yaco kina me levu sara na loloma vei keda, ni da sa tautauvata kaya, ni da sa tiko e vuravura oqo, me da doudou kina ena siga ni lewa. Sa sega ni tu vata na rere kei na loloma. Ia sa biuta tani na rere na loloma levu sara, ni sa tiko vata na rere kei na yaluma. Ia ko koya sa rere, sa sega ni levu sara na nona loloma. Eda sa lomani koya ena vuku ni sa taumada na nona loloma vei keda. Kevaka sa kaya e dua, au sa lomana na Kalou, a sa cata na wekana, sa lasulasu ko koya. Kevaka sa sega ni lomana na wekana sa raica tiko ko koya, ena lomana vakaevei na Kalou ni sa sega ni raica? Ia na vunau oqo eda sa rawata mai vei koya, me lomana tale ga na wekana ko koya sa lomana na Kalou. Wase 5. O koya yadua sa vakadinata ni sa Karisito ko Jisu, sa vakasucumi koya na Kalou. Ia ko koya yadua sa lomani koya sa vakatubura, sa lomani koya tale ga sa vakatuburi. Ena ka oqo eda sa kila ni da sa lomani ira na luve ni Kalou, kevaka eda sa lomana na Kalou, ka muria na nona vunau. Ni sa i koya oqo na loloma vua na Kalou, me da muria na nona vunau. A sa sega ni ka bibi na nona vunau. Ni sa rawai vuravura ko koya yadua sa vakasucumi koya na Kalou. Ia oqo na qaqa eda sa rawai vuravura kina, na noda vakabauta. O cei sa rawai vuravura? O koya duadua ga sa vakadinata ni sa Luve ni Kalou ko Jisu. O koya oqo ka lako mai kei na wai kei na dra, o Jisu Karisito. Sa segai kei na wai wale ga, ia kei na wai kei na dra tale ga. Ia sa i koya na Yalo Tabu sa vakadinadina, ni sa vu ni dina na Yalo Tabu. Ni ratou sa lewe tolu sa tukutuku mai lomalagi, na Tamada, kei koya na Vosa, kei koya na Yalo Tabu. Ia sa dua bau ga na lewe tolu oqo. A ratou sa lewe tolu sa tukutuku e vuravura, na Yalo, kei na wai, kei na dra. A ratou sa tukutuku vata na lewe tolu oqo. Kevaka eda sa vakabauta na nodra itukutuku na tamata, sa uasivi cake kina na itukutuku ni Kalou. Ni sa i koya oqo na itukutuku ni Kalou sa tukuna kina na Luvena ko koya. O koya sa vakabauta na Luve ni Kalou sa rawata e lomana na itukutuku. O koya sa sega ni vakadinata na Kalou sa vakalasui koya ga, ni sa sega ni vakadinata na itukutuku ni Kalou ni sa tukuna na Luvena. Oqo ga na itukutuku, ni sa solia vei keda na Kalou na bula tawamudu. Ia na bula oqo sa tu vua na Luvena. O koya sa tu vua na Luvena, sa tu vei koya na bula. O koya sa sega ni tu vua na Luve ni Kalou, sa sega ni tu vua na bula. A veika oqo kau sa vola vei kemudou, mo dou kila kina ni dou sa rawata na bula tawamudu. Io, vei kemudou sa vakabauta na yaca ni Luve ni Kalou. Ia na ka oqo eda sa vakararavi kina vua. Kevaka eda sa kerea e dua na ka me vaka na lomana, sa rogoci keda ko koya. Ia kevaka eda sa kila ni sa rogoci keda ko koya, ena ka kece ga eda sa kerea, eda sa kila ni da sa rawata na kerekere eda sa kerea vua. Kevaka e dua na tamata sa raica na wekana ni sa ia na ivalavala ca sa sega ni yaco kina na mate, ena masulaka. Ia na Kalou ena solia vua na bula me nodra era sa sega ni ia na ivalavala ca sa yaco kina na mate. Sa tu na ivalavala ca sa yaco kina na mate. Au sa sega ni kaya me masu ena vuku ni ka koya. Sa ivalavala ca na ka kece ga sega ni dodonu, ka sa dua na ivalavala ca sa sega ni yaco kina na mate. Eda sa kila ni sa sega ni valavala ca ko koya yadua sa vakasucumi koya na Kalou. Ia ko koya sa vakatuburi koya na Kalou sa maroroi koya, a sa sega ni tarai koya na vu ni ca koya. Eda sa kila ni da sa luve ni Kalou, a sa koto ga vua na vu ni ca ko ira kece ga na kai vuravura. Eda sa kila tale ga ni sa yaco mai na Luve ni Kalou, a sa solia mai vei keda na vuku, meda kilai koya kina sa dina. Ia eda sa tu vata kei koya sa dina, vei Jisu Karisito na Luvena. Sa i koya oqo na Kalou dina, kei na vu ni bula tawamudu. Oi kemudou na gone lomani, maroroi kemudou mai na veimatakau. Emeni.